Bangkik dipapanjang juolah kalaguan iko dari 03 bana, dipapanjang juolah kalaguan iko, iyo Ayu juo naiak di lagu iko, sampaikan bana dek Ayu ka bajanyo. Bapantun juolah dasar samalam kini kabake Ayu, bapantun Ayu juo mayu nan mati tadi. Kalau dek dasar, bapantunlah di siko juo dek Ayu tolong dangakan. Nan kok mati anjiang paburu, nan kok mati anjiang paburu, den kubua di tapi halaman, den timbun jo tanah banto, hari nan sadang tangah hari. Nan kok mati ayu dahulu, den kubua di talapak tangan, den mandikan jo aia mato, itu ka ganti pamenan diri. Bapasan juolah laporan samalam kini kabake Ayu, naiak juolah Ayu samalam kini, saketek pasan kabake Ayu. Didanga lelok bunyi, dipandang lelok rupo. Kalau salamat iko kukuak Ayu samalam kini, raso-raso duduak di guguak pariangan bana dapolan malam ko kini. Alah lah, ya. Pulang kampuang lah namo nah. Barikuik dari Mak Bakar, dipapanjang juolah kalaguan iko, sasudah Ayu, tikam pulo lah dek Lia agak salabu, lah lamo bana Mak Bakar dari Padang Gantiang, indak mandanga kukuak Lia hanyo. Baa pulo, ka agak gianyo dek Lia di lagu Palayaran. Kalau induak tasek di Batusangka, tunjuaknyo nan bagarih-garih. Kalau samalam kini, a pulo nan bagarih dek nampak dek samalam kini dia. Kalau kukuak jadi tanyonyo, mungkin tingga induak kaset nan di Batusangka di nan iko dah. Sungguah pun iko barang baru stok lamo. Lah, eh. Dari ma gayuang basambuik kato bajawek, kalau nan itu Rajo Juek tanyo samalam kini, bialah di ma nan manjawek malam ko kini. Kalau kalabiahan Ayu malam kini Rajo Juek, muluiknyo saramo kapalonyo manggaliang-galiang samalam kini, nampak-nampaknyo iyo tingga induak kaset di Batusangka dek dasar malam kini. Pasal dari di ma? Dek galiang kapalo ko mambuek dasar tabedo malam ko kini. Iyo, yang tabedo lah, Leda. Dari dasar, dipapanjang juolah ka lagu neko. Kalau dek dasar jurumudi, iyo Ayu juolah naiak di lagu neko. Sabab baa itu jurumudi. Dak ado salak nan maranjau sari dewah di dalam limbo. Dak ado rancak nan marisau Ayu nan mambuek dasar tabedo. Dek geliang kapalo ko mambuek mambahayo samalam kini nyo. Pasan dari dasar. Lah, ya. jalan kalua. Dari Dampolan, dayek juolah Ayu Salabulai, saketek juo pasan kabake Ayu. Kalau mereko ka agak agiahnyo kuku Ayu sabalah kini iyo ni. Kalau satanok awi Ayu beko dia, mintalah agiah kabake urang kadai malam kini, nan ka mambayia, jan rusuah Ayu, Dampolan nan ka mambayia beko dia. Samanjak panang dipatapek di bawah lalu, takalokan manyaru kanduang, dalam mimpi dilaiak kito, sulik batamu di batin bararo, lah manompang ati kuaro, arok cameh mangkok bainggoyang, iman nan taguah ati jo mato panyababnyo. Oi, dasar 03, oi. Dari Dampolan, dipapanjang juolah ka lagu niko, sabalun diputa lengkok baliang-baliang, naiak juolah Ayu di lagu niko. Bapantunlah Dampolan di siko dek Ayu, tolong dangakan. Yo, ambiaklah kain agak sahalai, balulah suto nan rancak lagi, tanun palakek urang Padang, rancak dipakai di hari rayo. Ayu, carilah nan buah nan manyapiti, carilah nan sasuai. Ayu kan baniaik iduik sonang, dasar siap jadi laki salamonyo. Jadi, laki-laki kalau iya. Jikok santano kanduang liek luko di ati batambah dalam. Nan dedek pandai mambaokan, muluik galak batin manangih, dasar di malah nan ka tahu, takadek urang marasokan, tapuak lai ka babaleh, di siko ati mangko rusuah, niaik pabilo ka sampainyo dah. Iyo, nan kaduo. Lah dasar, kito tinggakan di lagu niko, saketek kito bari pacancah, gadang kito bari bungkuah. Ati gadang samo dilapah, ati tumak samo dicancah, diangkek kandak saketek surang. Masih 20.000 rupiah, nan datang dari Dampolan. Ka lagunyo, Tangkulok Usang kito lenokkan. Di ateh kartu, iyo Ayu juolah naiak di lagu niko. Dek Ayu bakawan-kawan, sampaikan bana ka bujainyo. Dari Dampolan, rujak kito 156 Pak Tara nan indak katinggalan. Ucapan salamaik malam, salamaik bagurak, samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak kawan sabungkawan. Gadang indak bedokan gala, ketek indak tasabuikkan namo, dalam lingkungan salam, Dampolan kasadonyo. Tangkulok Usang. Gayuang basambuik kato bajawek, saketek juo pasan kabake Dampolan. Dampolan, lah bayia iyo sabanta ko. Kebetulan dari Solok ka Talawi nyo, tibo di Pasa Talawi, ari ujan nyo, kaset masuak aia nyo, ndak bisa diputa lai nyo. Kama gelek Dampolan nyo. Diserahkan kabake Ayu. Lagunyo Dampolan. Terserah jo anak dendang nyo. Katuju di anak dendang, sanang pulo kami mandanga malam kini. Ya, salamaik tibo pulo Dawan Mudiak. Baitu jo Bang Ison, salamaik datang, salamaik bagurak, samalam suntuak. Samo marapek kito ka dalam. Samo tu. Yo. Bukik Bunian Panjang Tujuah. Itu, nah. Lain lah. Lain lah. Hah? Condong mato lah, condong mato. Deh, condong mato lah. Ah, itu kalau lah, kalau keluar, tak takana lagu. Mak di rumah ada lagu-lagu. Kambang amelin mah, timungan di nan lain. Lelah lah ya. Jangan sampai salah sabuik dah. Condong mato ka nan rancak, oh ka nan rancak, condong salero ka nan terai. Ari ujan dek mak, gala labek lai, jauah rantau dek mak, ditampuah. Iyo, Mak. Cubo lah nyo.